Chers téléspectateurs, Mesdames et Messieurs, loué soit Jésus-Christ et bienvenue dans votre émission Gospel Thème de la SMA Togo TV. Nous sommes heureux de vous retrouver pour un moment de louange, de méditation et de prière, où que vous soyez, en famille, au travail ou en déplacement. Merci de nous ouvrir les portes de votre maison et de votre cœur. Nous prions que cette émission soit pour vous une source de paix et de bénédiction. Nous avons aussi la joie d'accueillir sur ce plateau un invité spécial, un artiste gospel. Mon frère, bienvenue dans le gospel thème de la SMA Togo TV. Merci beaucoup, SMA TV Togo. Merci beaucoup à ma sœur. Merci beaucoup aux techniciens et tout le monde. Ok. Dans quelques mots, présentez-vous à nos téléspectateurs. Ok, très bien. Merci beaucoup, ma sœur. Ok, à l'état civil, je me nomme Dissa Yaodifa. Voilà. Je suis à mon propre compte. Donc, je suis logisticien de formation. Donc, j'ai mon bureau. Mon bureau se trouve à Didogomé, sur Abidapé. Voilà, se trouve mon bureau. Et dans ce domaine de chant gospel, je me nomme Christian Maria. Christian Maria. En effet, je suis baptisé sur le nom Christian. Et donc, vu l'expérience et ma dévotion personnelle envers la Vierge Marie, alors pour choisir le pseudonyme en tant que chantre, alors j'ai dû ajouter le nom de la Vierge Marie. Voilà. Le nom de la Vierge Marie. Voilà. Une mère protectrice. Une mère protectrice, voilà. Bienvenue encore. Merci beaucoup, ma Merci sœur. beaucoup. Et depuis combien de temps vous êtes dans la musique gospel? Ok, très bien. Pour dire la réalité, j'ai fait plus de 20 ans le renouveau. Et membre de Service, évolué pour devenir l'un des principaux leaders. Alors, ça fait plus de 5 ans. 5 ans, je suis activement Pourquoi en tant vous que appuyez chanteur. sur le mot 5 ans? 5 ans. Toutes mes excuses. Non, juste pour Bon, en éclaircir fait, c'est les pour en fait, dire que, bon, en fait, c'est à partir de là que le déclic personnel, a commencé. Donc, ces 2 dernières années, alors je suis officiellement connu sur le public avec ma première sortie, en premier concert, voilà, de l'année passée. De l'année passée et cette année encore, nous sommes en studio et en préparation pour la seconde édition. Voilà. Et est-ce que vous pouvez nous expliquer un peu clairement comment est née votre vocation musicale? Ok, très bien. Et ma rencontre personnelle avec le Seigneur et en tant que membre du Renouveau m'a permis de découvrir beaucoup de facettes du Saint-Esprit dans ma vie. Donc, Le Saint-Esprit est là, c'est ça? Voilà, le Ok, Saint-Esprit est il là. est toujours là. Voilà. Donc, à cet effet, j'exerce beaucoup de charisme, de guérison, de chant et de conseil. Bon, ces trois dimensions, c'est pas une pure grâce. Donc, étant membre de Service Chant, le chant a pris le dessus des autres. Donc, ainsi, en 2015-2016, j'ai médité sur Matthieu, dans le livre de Matthieu, chapitre 14, verset 17. C'était un dimanche comme le dimanche passé, où le Seigneur nous révéla vraiment son amour envers un peuple affamé et qui, ses apôtres demanda à Jésus de les laisser aller. Mais Jésus, ses entrailles sont émues. Alors, tournant vers les apôtres, il dit, donnez-leur vous-même à manger. Alors, les apôtres, ne sachant quoi faire, alors dit à Jésus-Christ, Jésus, tu vois, nous n'avons que 5 pains d'orge ici avec 2 poissons. Bon, ça ne peut pas suffire. Mais Jésus, apportez-les. Voilà. Et donc, dans cette méditation, j'ai entendu, Christian, qu'est-ce que tu as à m'offrir pour ce peuple togolais, premièrement, et du monde entier. Alors, Seigneur, en tout cas, moi, je n'ai rien à t'offrir, hein, mais sauf que j'ai ma voix. J'ai ma voix à t'offrir. Donc, c'est ainsi À partir de 2000, 2015, 2016, 2017, les choses sont en train de pousser, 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 grandir, grandir, grandir. Et bon, maintenant, on peut voir les premiers fruits. Voilà. Ok. Merci beaucoup. Merci pour l'explication. Merci. Eh, to kuku ɖeɖe mea, nyawo ko gblɔ le français me viɖe aɖe. Ɖe gblɔe na mi le míaƒe gbea me kɔa ne míanɔ ko le kpɔ mía ne woatsɔ ate Ne woase nua gɔme nyui ɖe, sister me da kpe ɖe nya ma ta. Yo, enɔvi lɔlɔ̃tɔ me gbɔgblɔm be, sister le biam se be ɖe, leke ye ehadzidzi ƒe nunana ya eva nyɔ le menye hã. Mele ɖo ŋuti nɛ be, nyateƒe mea, yi menɔ hronuvo vi dzidzi me nyo. Kaka va ɖe afia, mi gba kpɔtɔ le eme ŋutɔ kpetakli. Ke le nɔnɔmea raconte personnel, mi wɔ kadodo tɔxɛ ɖe kple ɖela Yesu Kristo. Eye le gbe ma gbe en 2015 ye raconte personnel ya mea, me aƒetɔ mawunya ɖe de megbe nɛ. Mateo ƒe agbalẽ ta 40 xexlẽme 70 eyi me ye aƒetɔ nɔ bia yeƒe nusrɔ̃la alo yeƒe nusrɔ̃lawo nɔ bia Yesu be, ah, ne ɖe asi amewo ŋuti woayi elabe zã le dodom eye edɔ hã nɔ wo wum. Ye Yesu be, ao, be wu ŋutɔ ne wona amehawo nuɖuɖu woaɖu. Ebe, o, aƒetɔ Yesu, wohiã lo. Nu ka miakpɔe le? Ye ma, ye Yesu, ye, ah, yewo va li kaka wobe, ao, Yesu, enu ya le bia ŋmasẽ ŋu vɔa, enu ɖe le yewo si, akpɔnɔ ame 5 kple tɔmelã ame 2, mete susu ge na ame o. Yesu be nuka? Ne wokɔe vɛ. Eye le nyateƒe mea, mínya nu yi dzɔ. Yesu be amehawo nenɔ anyi ye Yesu da akpe ɖe akpɔnɔ ame 5 ya kple tɔmelã ame 2 ya ta eye amewo ɖu kaka wòkpɔtɔ. Wobe ame sɛmi le ɖu. Ame sɛmi. Woɖu nu ya kaka wòkpɔtɔ. Wolɔ ɖe kevi 20 me. Ke nɔviwo, enyati ya ŋugbledede ya na be aƒetɔa va bia se, Christian, ŋke le asiwò le anam hã? Mbe, o, enye ʋunɔ be ya ŋke le nyanya asinye medza na wò. Ŋɖeke mele asinye medza na wò ɖe. Vɔa, ah, meva ɖo ŋku dzi be ronuvovi menye. Mi srɔ̃ nu geɖe. Ke nu naɖe koko le mía si. Míana aƒetɔa. Ye mebe, ah, aƒetɔ, ŋɖeke mele asinye o vɔa wɔ be, gbenya hã, gbenya menyra kaka o. Mate ŋu makɔe ana wò faa. Eye le nyateƒe mea, enuwo dze tɔtrɔ so ɣemaɣi. Enuwo dze, eye wɔ be nyemedzina hasia o. Ɖe ekadodo yi le mí kpakple Mawu dome ta, nyemedzina hasia o. Meka le yi ke mi le blevi ɖo vɔa, hafi ne gbenye na ɖe ha ɖe do goea, ɛhɛ, ele be made ŋugble su dzi elabe mekɔ gbenya na aƒetɔa be ye le asi. Kɔa, ŋkeke ƒe ɖeka ve ɖewo ya, mi le kpɔ kusese gbãtɔwo le vɔsasa ya me. Voilà, sister, yima. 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 Akpe na wo tsã. Akpe na Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Ke kpe le mia ŋuti. Na mi susu bena miame gbea miate sɔ wɔ dɔ na Mawu. Miatsa miate sɔ wɔ nu ɖe sie ɖe ke ye apostolowo sɔ akpɔnɔ ame 5 sɔ va na ye amewo ɖu kaka ye kpɔtɔ nene. Miada akpe na Mawu. Miada akpe na Mawu. Ne miasɔ ye dzia ɖe, wòle gblɔm fifi bena ye ŋusɔ ne be gbea sɔ dzina hakpatɔ. Donc, est-ce que tu peux nous dire pourquoi vous êtes toujours inspiré à chanter le gospel? Parce que radio le vovo. Il y a des showbiz, des quoi, quoi. Mais vous, vous avez choisi de chanter le gospel. Non, la tête de gomme, mi kenti e gbe wam dina ha o emeni. E ya kpo dina. Tu peux nous dire quelque chose sur ça? Enyateƒea koe nye be, sister. Enyateƒea nye be nu ya eyi le ɖu sister via, wɔwɔ ame gate ŋu ne ko ŋɖo wɔ bo. Alo meda le akpa? O, da le akpa. Ɛhɛn. Ta, nye ma gblɔ nya ble o. Ye metsɔ gbe gbã, trɔ̃subɔla be ƒome me ta mi wɔ mɔ vi ɖe le Vi ɖe le me. Mi wɔ mɔ Mi vi nya ɖe vi ɖe so ŋuti. Mi wɔ m- Dze vi vi ɖe ɖe ko. ŋuti. Ta mi mɔ vi ɖe so mɔ ŋuti. Eye mia ŋutɔ tsɔ mi wɔ vi ɖe, Vi ɖe. mi mɔ, kɔ ayi ma. Hafi ye mi va trɔ zu Kristotɔ Donc, mi wɔ vi ɖe ŋutɔŋutɔ. ko gbɔ va ɖo Ebe nye ʋɔnu ma va gblɔ- nyi ʋɔnu votɔ Be- didi. ɛhɛn, yi ma. Aha, ok. Yi ma, le se Ok, gɔme mese kaba. gɔme, mese gɔme. Kɔa, ewɔ be tɔtrɔ ya, tɔtrɔ kpata ya, esu gbɔgbɔ me. Egɔme nyi be, ne le be yeanye Kristotɔ ko nye Kristotɔ blibo. Kafla, ma, mi sɔ gbea, egbea, mi sɔe dzi ve dzu xɔ va yi. Vɔa yi mi trɔa va zu Kristotɔa, miava agba va, eye. Mi menye be mitrɔ zu kristotɔ ko avɔ renouveau vi yi ke ye mɔŋdze gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔnawo, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzodzrowo, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nu yi ye gbɔgbɔ kɔkɔe ate ma wɔa kple nu yi ke ye ewɔ ŋutilã yi ke me wòle na te ma kɔ wɔ ne Mawua. Oh sister, ate ye sɔ ha ya ema be ma ya dzi ha via kɔa. Eye ganya via kɔ ma be Mawu nam ha egbe be ma dzi ha via kɔa ma va nɔ nu ɖewo dzi ma. Ah. Oh, la ɖe fu Ela ne ɖe Mawu fu. blibo. Kɔa yi ma. Ye ma. Akpe ne Mawu be le do dzesi bena egbe ke Mawu sɔ na ya sɔ kafu Mawu ye. Ehadzidzi ɖe kpekpea Mawu kafu kafu le eme mais egba le kote ɖewo sɔ wu kote ɖewo donc míada akpe na Mawu ɖe Ye ma. miame agbe ta. Ye ma. Et tu peux nous dire un peu qui sont les artistes qui vous ont inspiré dans l'église catholique? Parce que vous êtes un chantre de l'église catholique. Effectivement. Oui. Et pour dire vrai, l'inspiration vient toujours lorsque tu vois quelqu'un chanter. Chanter. Et premièrement, j'ai eu à côtoyer, à suivre des formations avec Jean-Claude Ginada. Premier Waouh. point. Et deuxième point, il y a notre grande sœur Matt Audrey qu'on a assez côtoyé. Et présentement, nous avons il y a le rassemblement des artistes chanteurs catholiques du Togo qu'on appelle RAC Togo. Oui, et il y a ce regroupement qui est là. Hein, et nous remercions aussi pour la direction diocésaine des œuvres, bon, qui nous suit dans ce domaine, dans ce domaine-là. Et donc, le président, M. Ferdi, qui aussi est chantre catholique, artiste catholique, qui nous inspire beaucoup, sans oublier le Franck Legrand, qui est membre du Renouveau charismatique et service chant national. Bon, il y a plein d'autres artistes de ma génération qui m'inspirent beaucoup lorsqu'il s'agit vraiment de donner le meilleur de soi-même. Bon, sans oublier aussi les artistes de d'autre côté. Voilà. Ok. Merci beaucoup. Merci pour ces personnes qui vous aident, qui vous inspirent plus à chanter et à louer le Seigneur. Merci beaucoup, ma sœur. Parlez-nous de votre dernier titre ou album. Vous avez déjà des albums? Ok, merci beaucoup, ma sœur. Comme je l'ai dit, je n'ai pas encore d'album. Mais présentement, il y a déjà trois morceaux qui sont avec, bon, qui est déjà connu. Et présentement, je suis en studio pour deux autres morceaux qui fera l'objet de notre concert du 16. Voilà. Du 16. Ok. Eto kuku ɖeɖe mia nya ko gblɔ vi ɖe trɔ gblɔ ne le ʋegbe me Ba parce que ye mia ma. nɔ kpɔ Eye na mi. mia nɔ Eye mia be me ŋkɔ kpɔ se. tsã be ʋegbea le o le te gbe ɖe dzi sɔ wu français. Donc, vas-y, explique-nous un peu. Ekpɔ be Togotɔwo mi nyu ta ɖi. Ne mi dza do mia ŋutɔ be gbe ale be mia do atsã nɛ. Ah, non, Ɛhɛn, ma. yi ma. Mia ŋutɔ Ah, mia be gbe, alo ele xefoe hafi Ah, kplɔea. tout pas. Français ele xefoe. Ah, Donc, ok. eya, Oh. mia ŋutɔ mia tɔe. Yo, megbɔgblɔm be, nenye be akpɔa me ye be nu nadzɔ dzi no nasrɔ̃ ŋusuwo gbɔ le míabe katolike ha ya mea, ame gbãtɔe nye Jean-Claude Djenada. Jean-Claude Djenada be hawoawo nye na ha ɖe ye léna dzi ne ma ale gbegbe. Vɔa nu ɖeka ye dzɔna dzi ne ma nye be, eya be hawo katã nɔna miɔ, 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 vɔa nyanyatɔ nya soso ye. Va gake Donc, vovototo vi ɖe le mia Awo, me. menye be vovototo. Awo. Ye tɔ yina miɔ, vɔ tɔ asio ye. Soso, ekpɔ be ame sia amea, míanɔ nu ɖeka gblɔm vɔa, ame ɖe kpekpe, ame sia ame ɖu le yi ke wòagblɔe ɖo. Ekpe ɖa, ta ne va ɖu dimension ma mea, nye mete dze hadzi abe Jean-Claude Djenada ene. Vɔa yi be nu dzɔna dzi ne ma fi. Ok. Je comprends. Par exemple, me visité ye be ha ɖeka, eya wògblɔ be, entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle. Ne le dzi be yease le yi ke nye ame wɔ show ɖe ha ma dzia, Oui, ouais, ma se. Oh, ele be nava concert a. Oh, Ke non, ouais. ke tike le fia ke nasa, naƒle, nasɔ 1000 francs be Mbena masa de, tike ouais, ne woafi mia, ne mɔ. ouais, mia se, ele mɔ kɔ le se mia kɔ tsɔ dzo la kpɔ ɖe ko ya wɔ show ɖe ha. Ne eye wòle asɔ motiver wo be, ah, nu ɖe le le 16 heures ave. Donc, awɔ Si ka- ça, nya wa ma wɔ Oui, démonstration. oui, démonstration. Ok. Ouais, quand même. Eye ye nya me, enye, enye aha ɖe ye mi ya sɔ show nyi soa le, le 16 ans. Ok, nya me tsɔe be, entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle. Jésus, prends ma vie, prends. Allô, ma. Prends ma vie, prends. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle. Jésus, prends ma vie, prends ma vie, prends. Jésus, prends mon cœur, prends mon cœur, prends. Jésus, prends ma vie, prends ma vie, prends. Ok. Ta ekpɔ be ehama ne mi va nyi soa, miatrɔ découvrir eni aspect bu ne aspect chaud. Megbadza nɔ za. Manɔ za. Megbadza nɔ za. Manɔ slow Ah, quoi. megbadza nɔ za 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 nenema. Edza nɔ chaud chaud chaud. Yima. Ça, c'est juste un exemple. En fait. Quoi. Menɔ gbɔgblɔm be eƒe ɖia me va yia ehame tɔe nɔ mía si. Ehame tɔe nɔ mía si. Yia la paix. La paix, c'est toi, la paix, c'est moi. Yi mi sɔ fia mu eƒe ɖia me. Mi sɔ Maman Marie, tu es ma force et ma joie. Ema, mi sɔ Marie, nous te saluons, nous te louons, nous te chantons. Tu as dit oui à Dieu. Tu as porté Jésus. Ye nye ha yiwo mi wɔ nyitsɔ ava yi. Première édition. Fifia deuxième édition a, eha yeye yawoa, wotsɔ le wo ɖokui si. Wo le wo ɖokui si. Alo dzi be yease ɖe aleke ŋgba vivi no ma. Ŋgbakpɔ studio. Ah, d'accord, ok. O la gblɔ keke mi o la wɔ keke mi ke ŋgbɔ mia. D'accord. Quoi, sister ma be kluya le ƒe gbea me ma lo. Eƒe akpe kaka akpe ne Mawu. Fifia mía sɔ gbe na míame technicien wo ne woaƒo eha ɖeka ne míasɔ gbɔ vi ɖe míatrɔ ye va ma. trɔ dzi. Femme vêtue du soleil, la lune sous ses pas, invulnérable au démon. Ah, ah, ah. Plaisir Maria. Tu es ma force et ma joie. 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 Femme bénie, tu es la reine des anges. Tu nous montres le chemin de Jésus. Lui qui est le chemin, la vérité et la vie éternelle. Ah, Maria Ero. Maria Ero. Daniel, va, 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 miadu fide. Va miadu wenayama. Elabe, eye fia mi Yesu. Ok, akpe kaka, merci beaucoup. Et parle-nous un peu des défis que vous rencontrez sur la voie musicale, parce que c'est pas facile de C'est pas composer facile, et d'aller effectivement. enregistrer. Donc, dis-nous un peu les défis que vous rencontrez. Oui, dans tous les domaines, il y a toujours des difficultés à rencontrer. Premièrement, c'est le courage ou bien la confiance en soi. Parce que chanter en public, c'est pas donné à n'importe qui. Donc, bon, nous avons bravé cela. Et en plus, la composition, l'inspiration. L'inspiration, ce n'est pas aussi facile. D'ailleurs, trouver la gamme dans laquelle et puis le rythme, ce n'est pas facile. Donc, et pour faire sortir, nous n'avons pas de soutien. Donc, c'est nos propres efforts. Pour le moment, nous n'avons pas de soutien. Donc, tous ceux qui nous suivent, s'ils vont, bon, peut-être lorsque ils vont écouter nos morceaux, bon, ils vont vouloir être nos producteurs. Et ça nous ferait du bien. Et surtout, acheter les tickets et sponsoriser notre concert qui aura lieu le dimanche prochain, le 16 août, à partir de 14h30 au lycée technique, hein, au lycée technique à Adidogomé. Voilà, là, ça nous ferait du bien. Donc, vu la difficulté financière, en fait, le défi principal, c'est la difficulté financière. financière. Sinon, la prière, il y en a. L'inspiration, il y en a. Parce que là, on est dedans. Chaud, chaud, chaud. Chaud, chaud, chaud. Ah, dja, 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 dja. Mais où trouver l'argent? Un seul morceau coûte 300 000 si tu veux élever la gamme. Un seul morceau. Un seul morceau de 300 000. 3 minutes. 300 000. 300 000. 300 000. Pour les studios les plus de renom. Mais donc, si vous voulez rester avec les studios qui sont un peu moins chers, Cher. vous tournez autour de 150, 160 et puis 80. Ça dépend de ce que Ça vous voulez faire. dépend de ce que vous allez. Voilà. Donc, voilà, c'est très difficile. C'est très difficile. Voilà. Je vous comprends. C'est bien. Donc, Et ce sont un peu les défis, sinon l'inspiration, nous en avons. Mais vous venez de dire que ce n'est pas n'importe qui peut chanter, pour qui peut composer. C'est un don. Ah oui. Ça, c'est un don. Donc, nous autres, là, on ne peut pas chanter. Hein. Ah, merci Seigneur. Non, que non, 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 ma soeur, vous Oui. pouvez chanter. Pourquoi? Bon, En fait, il faut juste se tourner dans le domaine et être formé. Et ça va, quelle que soit votre voie. Ok, donc je comprends. Et donc il faut prier pour que le Seigneur m'aide aussi à chanter comme vous, hein, Ah, parce mais que vous êtes tellement chaud, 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 Ah bon, chaud moi, que je suis chaud. Oui, Moi, je suis chaud. Mais en vous voyant, c'est ça. Paul dit, Na hanywe ntɔ. Fika ndina hano. Oui, on est mis sur miabe brevet de nke de prière nke eleke mi onema. Miabe nu. Oh, nye ntɔ nkpɔ na we. Okpona. Yo, di na hanywe de gbe nywe de sans la sion. Nyawa. C'est-à-dire, bon, oui, voilà, di hanywe de ko. Ah, miada akpe na Mawu. Eh, Ne Mawu ve mia nua. eh, oh, Mi ma le ouais, bio elo. Ne te na mia. volonté, oui, Volonté, alors. volonté. Ok, ok. Akpe kaka. Akpe na Mawu. Eh, défi financier ko gbɔn fifia ɖe gblɔ na mía nɔwo ko le kpɔ mía le míabe gbea me ne woanya be nu ke ehadzitɔwo Togo me gospel, c'est ça, non? Eh, Togo, Togo me Mawu nya hadzilawo. Hadzilawo, surtout les catholiques. Oh. C'est ça, non? Eh, mais mi don, hein. Ah, surtout les artistes gospel catholiques. Défi ke ye kuhe ke nɔna mɔa dzi na mia gblɔe na wo ne woatsɔ woase be a míatɔ wa nu ya ɖe ko dona go le mɔa dzi ya ne wɔna ɖe le woasia ne míase woame ŋkɔ le gabu me. Yo, sister, medakpe. Eh, enu ɖekae le vevi ɖe mía katã míanya nye be katolike be hadzila anɔ anyi vi alo ayi azã ɖe me via ko woalé katolike be ha ɖeɖe asɔ sɔ azã su gɔmedzedze kakakakaka va yi nuwuwuea ɖeke meli o. Nu ka ŋuti? Enye menya ne mia. Ne míame ka o. Enye menya ne mia. Nyanye nyati so wo le gblɔ nya le se nu. Enye me. Explique-nous pourquoi. Egɔme nye be nane li. Nane li ye mi tame mi gblẽ de ŋsu ŋutia mi mekpɔ nya be la yi azãɖuƒe via koa la lé katolike tɔ be ha lé artiste katolike tɔ be ha su dzi kaka va kɔ ɖe gɔme ye wo azã kpã ko wòanye katolike be Ne ha ɖeɖea. hadzidzi ɖeɖea ee meli o lo. Nyawo. Oh, sister, nye mewo blem o ɖe meli o ta défi gbãtɔe nye be katolike vi dzidzi menye nye metɔtrɔ bo nye medza trɔ gbeɖe o. Amen. Mawu ne ve nu nye ko. Amen. Bɔn eha tu nu yiwo kpɔ me le nɔviwo be agbagba dzedze míabe génération be agbagba ya dzedzea ewɔwɔ be game gbɔnɔ eye gamea tsã va ɖu vɔ. Amen. Nenye be mi yi azãɖuƒe hã nye medze be mayɔ sister ɖewo ŋkɔ kɔa ne mi yi azãɖuƒea katolike viwo be ha ɖeɖe ye miasɔ awɔ azã aɖu azã kakakakaka akpa mi be yewoaɖu zuke ye o yewoaɖu enu ya sososo ye o katolike viwo be ha ɖeɖe défi gbãtɔe ma. Eye míabe artiste katolikewoa nye menya ne wo be ehe le yi mi dzina ha ɖu ya ye ŋuti ta ye mi mezena be ame kpɔtɔewoe no alo kpekpeɖeŋu ye menɔna mía ŋuti wa ye wa kpekpeɖeŋu meli o lo míagblɔ nyateƒe lo parce que hadzidzia egae lo fifia ne le dze agbagba kaka woɖi dogoe voa le yi ye hamea na do alɔ wa doctrine sociale agodzia mekpena ɖe ame ɖeka ŋuti o lo mekpena ɖe ame ɖeka ŋuti o lo. Ame ɖe ne ti kpe. Ebe awo wola be mianye ehabɔbɔ ɖomahi ne mi nye habɔbɔa hã voa ya kpɔm réalitéa menyi yi mo lo réalitéa awo le ye mía nɔviwo wɔmee ɖevi vivi agbeme ne gbe kɔ ne woafɔ me ɖevia dia kɔ avɔ ekpã yi ko nakpɔ ɖevi ma ne ɖevi ma bo ɖevia ya ɖomahi sukuluvie ya ɖeko ato ne ba wodza wɔm ya lo ye woanɔ megbe dome ne atsɔ akɔ ɖe dzia kple ga kple nuwo katã ɖevia be tagume la fa ya ehadzidzi koe nye tɔa oh sister Le mía gbɔ. Mezena tutu o lo eya ta de mi ɖu défi sugbɔ ta nye défi ɖekae ma be le eƒe yiwo gbɔnua mea ne Mawu ƒe gbɔgbɔ nakpe ɖe mía ŋuti be mi manɔ te kpɔ fadawo vɔa dɔmenyotɔ le ha ya me dɔmenyotɔ le ha ya me no se mía be ha no nɔ tete ɖe mía ŋuti womegba dzo nye menya mía be hadzidzi nana wo si na dzo alo mía hadzidzi vɔ menya be le madzidzi mea alo yi ke mi ŋkɔ nye se ŋkɔa mi nya be mi ya ate ɖe mía ŋu tɔxɛ ɖe miakpe ɖe mía ŋuti miakpe ɖe mía ŋuti elabe mefa krɔ hadzidzi mefa le ye mi kpɔna amewo le wobe tsɔtsiwo wotsɔna wo dzia metsɔna mía dzi nenema vɔ ame mewɔ mɔnukpɔkpɔ ya da akpe ne míabe fada gã lo míabe fada gã oh adzido gɔme paroisse Marie Mère du Rédempteur Michel Ese. Michel Ese kple yebe fada gɔmenɔlawo azuɛwoa medo gbe ne mi se. Ye ma. Elabe meɖena ɖeka le dzi. Meɖena ɖeka le dzi. Ne mele mi kura kɔa, ŋutɔ tsã nyanya. Au moins, fada ɖe ale Eh, oh, tete kpena le ŋuti o. Oh, Ewa nye ma gblɔ nya blɔ. Akpe ne Mawu. Eye na ma kpe de ne. Ye na Wa akpe de kpɔtɔ. ne, ekpɔtɔ. Ok. Akpe ne Mawu be ne ame ɖeka gbe se gɔme kpa viɖe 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 awo la se. Kwa evava be. Eh, souvent amewo gblɔna bena église catholique me ha wo ŋutɔ sɔ ɖuna azɔ parce que miame xɔwo nɔna Vatican me style kpe nɔna mia si kɔa. Ye wɔ ye ame sugbɔ ŋutɔ dzinɛ sɔ ɖuna azɔ parce que wo ŋutɔ le kpɔ Jean Claude Janada me hawo fifia alo. Ɛhɛn, yi ma. Aha. Ne mi azãɖuƒe aɖe ɖeke ya. Wo ŋutɔ kpɔe ɖe. Okpɔa. Nɔ kae na ye ame sugbɔ gblɔna be ho show nɔna église catholique tɔ me hame si ɖe ke ye mía nɔvi kpɔtɔewo wɔnɛ. Non. Mais on nya be église catholique, c'est quelque chose qui est un peu miɔ. Ewɔna eme nuwo blewu blewu musɔna dzisi de ɖe me se mía nɔvi kpɔtɔewo ke nɔna tsikponɔ tsikponɔ no. Mais ne miatsi so mi be yewo ɖoe kudo Mawu ma me nuvenu be enuawo la trɔ vi ɖea, mi le ka ɖe mia dzi be Mawu gbɔn kɔkɔe ŋutɔ ne kpe ɖe mia ŋuti ne ɖeke miatrɔ asi so eŋuti be ne mi yi azãɖuƒea míaƒo église catholique tɔ atsi se église catholique kakakaka la dzoa, Mawu ŋutɔ ne kpe ɖe mia ŋuti ne Amen. miayi edzi nene. Vɔ ɖe sister, Oui. église catholique me fɔn o. Mfɔ ɖe. He, etɔ gã, etɔ ɖo nyea, ne le kpɔe asɔe be fine. Efa Vɔ ne ye. me nyɔ, ele fu. La lé o. He, kpɔ église catholique a, enya me gblɔna be, enu siam, nu ɖe kpekpe le hame. Oui. Nu ɖe kpekpe le hame. Mais miabe liturgie me de se ne mi be mi ma gba kafu Mawu o, miawɔ Non. louange. Oui, Alo do ede so, sia. non, do Me so de ɖe. so. Oui. Va, nye menya ŋka ye na ye mia kpata miabe ha dzo fã, dzo kplɔ Jean-Claude. En tout cas, nya nye me ya Jean-Claude Jonada enye na inspiration ne. Mato Audrey, Ferdi, Franck Legrand, David Nukobu, artiste mɔ katã wo be nu dzɔna dzi ne vɔa. Nye me dza dzi ha be woawoe nu. Alo ma. Oh, wo ŋutɔ dzo ŋua kpɔm vɔa. Nye tɔ ŋutɔ kpɔ nua ŋkpɔ be Wo ŋutɔ dzo ŋua kpɔm vɔa. Vototo le me. Kwa ye ma. Merci. Ye ma. Akpe kaka. Akpe ne wo tsã. Quel conseil vous pouvez donner aux jeunes par rapport aux ceux qui commencent à chanter les gospels ou bien les chansons d'autres morceaux? Quel conseil vous pouvez leur donner? Ok, ma yi français mais alors vegbe. Ah, me verrez que. Ah, ma soeur, je vous remercie pour cette question. Ok. En réalité, lorsque j'ai commencé les démarches administratives pour, bon, juste à mes débuts, pour avoir les documents officiels, pour être vraiment chantre, les gens m'ont dit, Christian, avec ce nom que tu portes là, ça ne marche pas, hein? Ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. Maria. C'est à Le nom cause de de Marie. Maria ou Oui. bien quoi? Marie. Non. Non, Christian, njate yolo. Nko Maria on de name de ya. Ah, ŋutɔ nya Togoe. Alo nya église catholique kple yebe Maria be nya Oui. be ɖena asi le ŋuti o ɖe. Ta mate yolo. Vɔ hã vovototo nenɔ ŋua me. Fi mesu menye. Ok. Kple nu yi se melea, vovototo le me. Nu yi mekpɔ, nu yi menya, nu yi ŋuti meka asia, vovototo le me. Donc, j'ai dit, moi avec Marie, moi je vais réussir. Yi me ɖe ha toa, zi ɖeka, toute la gloire à Jésus. C'est Radio Maria qui a pris ça. Et il joue ça lors des pèlerinages. Ah ouais. Marie, nous te saluons, nous te louons, nous te chantons. Maman Marie, tu es ma... Me voilà, me voilà. Surtout lors des pèlerinages. Donc, un coucou au directeur de Radio Maria et puis à Christian Ignacio et bon, à tous Jean-Marie, Jean-Luc, bon, tout le monde là-bas, je vous salue. Eh, Ekwena, Nkwela ça la. m'a étonné parce que Marie m'a dit, mon fils, vas-y. Voilà. Et après ça, pour dire que, bien-aimés, frères, sœurs, jeunes, levons-nous pour donner un autre visage Une au vivacité. gospel catholique. Donc, c'est ce que je peux dire. Croyons à notre valeur. Quand je parle de la valeur, ne regardons pas les autres et puis abandonner. Bon, il y a certains jeunes, lorsqu'ils veulent chanter, ils quittent carrément l'église. Non, ne quittez plus. Ne quittez plus. Mais c'est la seule église qui, physiquement, vous soutient et spirituellement vous soutient par le nom que vous portez. Donc, c'est très profond. Croyez en vous-même, croyez en Dieu, croyez en ce que vous faites et avoir une foi, la foi inébranlable en cela et vous allez réussir. En tout cas, comme Jean-Claude Jinada a réussi, moi je réussirai. Avec Amen. Mon show, je Amen. Réussirai. Amen. Je réussirai. Amen. Je réussirai. Amen. Je réussirai. Gbagblɔ amen kɔkɔe la. Amen. Ye ma. Ne Maria le ŋɖe me kpɔa eyina kpoe. Quel qu'en Enua soit, ɖula nyo la. Oui, quel qu'en soit difficulté ko le mɔa dzia, eyina kpo. O la nyonyo ge. Tso nya me nya be madzidzi dea ne mi gbadza ɖu miabe 25 ans de nka de sister. Tso Sister. eha d'ailleurs ne le kpe ŋutɔ tsã nyanya be. Alo ma. Eha nye ɖeɖe ƒu ge le. Alo ma. Tso. Ah, akpe ne Mawu ne ve me. Yi ma. Quels sont vos projets immédiats? Projet immédiat. Oui. Projet immédiat nyi be ega me le asinye o. Ega me le asinye o ta public no kpe ɖe ŋutinye. Ye nye be eƒe sia ƒe ya manɔ gbagba dzem manɔ eha ame eve alo ame etɔ̃ wɔm eye makɔ nɔ ɖeɖem fia edua. Oh, ouais, bon, fifi be ha ɖeka nyi 300 000. Eh. Ne oh là, ame etɔ̃ le ƒe me, ça fait déjà, disons Mais ça un fait million, hein. Ça fait 1 million. Vɔ ne mesu 1 million tsã mianɔ Eko kpɔkpɔa. Ne mi megba yi high level tsã mianɔ Mianɔ slow mianɔ dodome nɛ ekpe ɖa Ah. ale be mianɔ wɔm viɖe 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 vɔa miawoe la kpe ɖe mía ŋuti mianɔwo kple miatɔwo directeur de société wo no de megbe ne mi ame ɖe eɖo moyen edzi be yeakpe ɖe mía ŋuti ya ne kpe ɖe mía ŋuti ale be míate ŋu awɔ nu ya ale be ƒe sia ƒe ɖe manɔ nu ya wɔm anɔ ha ɖe dodome eye le ƒe ɖe megbea ela wɔ album eye album ma teƒe mefafa bo nu ya diocèse be nya wòdza nye Alo nyemedzi ma. be magblɔ national o ɖe tso diocèse be nya eƒe ɖe megbe via koa eya ye diocèse be nya ye wotɔ tsã dza nye invité d'honneur. Amen. Invité d'honneur le gbanyexɔ be fia gbanyexɔ be fia la be radio ya be tatɔwoa nyemenya o Maria be ŋkɔ ye wode se ŋuti o ɖo le na leke ne megblɔ no Nyawoa. be nyemagblɔ nya blo. SMA Togo TV. SMA Togo TV. Ne me yɔ wo hã ne me yɔ wo hã ne me be o ega ye le asinya womegbe nɔ nyemedzo se na nua gɔme o nyemedzo se na nua ŋutɔ gɔme ko ame makpe de ne mi makpe de ne mi nyemenya Maria be ŋkɔ ya mi se ye na. Oh non, l'église, nous sommes dans l'église. On tɔ gbɔn fi bena église a nous soutenu yo. Eye ŋuti ye peut-être ŋuti ye no yɔ wa no ƒoƒokua enya ko gbɔn wo gbɔn be ok, pour te soutenir, míawɔe nɔ ɖeke. Vɔ nya ke dzɔa Ah, o sister yi ŋutɔ meŋlɔ na ŋu na nyemenya yi be ŋkɔ. Oh, mate nya si oh, ah, bio Ɖo- sister be ne ko ne me. Nyemenya yi be ŋkɔ. SMA Nyawo. TV ko meŋlɔ ɖe fi ma. Eye be Christian ne le ƒoƒo ma ɖe ɖoko edzɔna dzi ne ye koa eye gblɔ nya ma. Alo Ebe ma. be fifia ɖe nenie le asi o. Mo bo be mesugbɔ lo ne meva gblɔe ɖe medza bi dzia ebe wo nye magba bi dzi o. O eye be nke dzɔ me bo eƒe ɖe ame ɖe meɖu fe meɖu fe ta ƒe ame ɖeko me be mawɔ nua ɖe Vi ɖe tukui ko ɖe la. Ebe nka eya yanɔ anyi ne mawɔ nua vi tukui ɖe ha kpɔ ɖa ye ŋutɔ ye gbɔnɔ ebe bo vi tukui be wo esu be ye ŋutɔ ye gbɔnɔ be mevo hã be nye mava gba yɔ ɖe agbe bo o Yo. nyawo hã. Oh, wowɔ nu nɔ O ŋutɔ. ta sister akpe lo Akpe, ne sister, wa na akpe ne mi kaka. kpa émission ko na na ŋkɔ mada akpe ne wo ɖo ɖa Yo. yo quoi enye ma ta mi ɖo concert le 16 août. Le 16 Le août. 16 août. Eƒe ɖe ame tsã gba le dzi eƒe ɖe ame tsã gba le Chaque dzi année. Chaque année. Vision ye. Vision. Ok. Vision ye ekwa ebe ame sia ame la dzi emɔ yi wòato a impacter ye be génération nyanyatɔ nye ma quoi mehiã ehamea mehiã miawo be mi nɔ ŋuti ne me ƒe game magba gblɔ ame ɖeke ŋgba si o si ne me ƒe game su asi o hã. Oh, be ye wowɔ nene xoxoe donc ah, ŋgba si dzi wola kpe wola wɔ kele. Eya ye ma kɔ akpe ɖe mi se. Donc ah, le 16 août. Ele dzi o le dzi. À quelle heure? Ɛhɛn, le 16 août a concert a be tanya yi mi kɔ yi me ye koe dza nɔ anyi ayi ɖa Ɖa. Ye nye ils n'ont plus de 20. Ils n'ont plus de 20. Maria ye nye ame ye wɔ intercession gbãtɔ hebia nu yi ɖela Yesu Kristo. Donc c'est Marie qui a fait la première intercession pour le peuple de Dieu, pour ce jeune couple envers Jésus-Christ, alors que Jésus-Christ lui-même ne sait même pas si il peut faire quelque chose. Voilà, c'est Marie qui a fait cette première intercession. Aujourd'hui, lorsque nous disons prière d'intercession, c'est Marie qui a fait ça premièrement. Le Saint-Esprit, c'est Marie qui l'a reçu premièrement. Donc, on apprend tout de Marie. Donc, cette première intercession, moi, je l'ai acquis pour moi, pour le bien-être de tous. C'est-à-dire, vous êtes comme ça, en bonne santé, on vous voit physiquement, vous êtes chose là, mais quand même, vous avez nécessairement un manque quelque part. Vous Ça, manquez c'est de normal. quelque chose. Oui, c'est normal. Donc, à ce concert qui se tiendra au lycée technique à partir de 14h30 ce dimanche, c'est un dimanche, hein? C'est un dimanche. C'est un dimanche. À partir de 14h30 au lycée technique à Didogom, arrivé au niveau de la douane, entre le camp deuxième régiment et puis bon, voilà. Et c'est le lycée technique là-bas dans leur amphi, ça ne pépera pas. À Loma. Ça ne pépera pas. Donc, pour dire, Seigneur, voici ton peuple. Chacun, comme nos visages sont différents de chacun, c'est ainsi nos besoins aussi sont différents des uns des autres. Donc, Marie, nous t'en supplions, demande à ton fils de nous faire du vin nouveau. Donc, le slogan est que, Marie, le slogan du concert, c'est très simple. Que nos manques rencontrent la grâce du vin nouveau. Que nos manques rencontrent la grâce du vin nouveau. Voilà. Matrɔ va gbɔ. Esu nene. Esu nene. Amewo se gɔme. Amewo se me. Mama Eva nyo. gbɔn vi ɖe gbɔn vi ɖe ne mama nyo. Vidzikui Vi ɖe ɖokui ɖe. Vidzikui ɖe. Yo megbe de Marie ye nye ame yi xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe gbãtɔ le nubabla yeyea me. Eye ke ganya ame tsutsu gbãtɔ bia nu Yesu. Yi ke Yesu ŋutɔ mekpɔ nya be yeate ŋu wɔ nane oa. Maria eye bia. Ŋka wòbia? Ne yi ɖokuia ao. Vɔ gake ne couple aɖe. Ɔ couple ma ye nye amehawo. Be ɔ couple ŋutɔ menya be vin le vɔ ne yewo. Vɔa Maria ya nya. Eya nya. Ye wòbia via be ah ma Yesu vin megale wo si o lo. Yesu ah bon. Eya gblɔ mi lea Yesu wɔ vin na wo vɔ. Vin yeye eye ganyo wu. Nye metsɔ ta nya ya tɔxɛ ɖe be egɔme nyi be enuwo le manke mi. Ame ɖewoa esrɔ̃ɖeɖe, ame ɖewoa lãmesẽ be nya ye, ame ɖewoa dɔwɔɖui, ame ɖewoa dɔléle, enu vovovo le manke mi. Ke ɖe mele mia katã mia kpem la. Maria be yemegba dzodzo o, mexɔ yibe passeport a. Aha, woxɔ Be passeport. ne mi wɔ Ne nua mi wɔ- vɔa, ela tsi anyi. ne ɛhɛn, Ela edza do ti. tsi anyi. Ok. Ne tsi anyi ne kpɔ mia gbɔ vɔa, Vɔa ta keŋ gbɔ. ɛhɛn, ne kpɔ mia gbɔ vɔ, ɖeka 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 kekeŋ vɔa, ne mia katã mi dzidzɔ kpɔm be Maria wo, Yesu wɔe ne mi vɔ kɔa, hafi wòdza dzo. Ta yibe passeport gbɔ nye mate sue fiɔ fa. Ɔsɔ fiɔ mi. Awɔ, Mate amewo va kpɔe. kpɔe. Ah, merci beaucoup, Akpe kaka. Merci pour le temps du partage. Merci, Merci. pour l'explication. Merci pour tout ce que vous avez fait pour venir rester avec nous pour ce moment de partage et de louange. Akpe kaka. Est-ce que vous avez quelques messages à adresser à nos téléspectateurs? Ah, nya ɖe kuku ya nɔ anyi. Bon, bien aimé. Bien aimé dans le Seigneur, nous vous remercions pour votre écoute et nous remercions aussi la sœur qui m'a envoyé ici et vous aussi qui est en train de faire cette émission avec nous et les techniciens. Et si j'ai quelque chose à dire, croyons en notre Église, croyons en nos talents, croyons en notre vie de chrétienté, sois sincère. Venez à mon concert le 16 août, dimanche le 16 août, au lycée technique. Le thème est très simple, ils n'ont plus de vin. Et Dieu là-haut, avec l'intercession de la très sainte Vierge Marie, tu auras la solution à ton problème avant de partir. Nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me. Meda akpe ne míaƒe sistawo, meda akpe ne míaƒe fadawo, ame yiwo katã kpe ɖe ŋutinye. Ye meva teƒe ya alo ame yiwo katã tsɔ bie ve kponɔ kɔ le kpekpe ɖe ŋutinye. Sista, wotsã da kpe ɖe ŋutinye ɖe ma dzolo. Eyo la. Aha, d'accord. Ame yiwo katã kpekpe ɖe ŋutinye, sista yi ke gba le dakɔ bia be yedza kpe ɖe ŋutinye hafi madzoa, meda akpe na ame sia ame. Nu ye le vevi ɖe nye be ele be míaxɔ míabe ha dzi se. Míanɔ agbe le ha ɖa me. Míaxɔ Mawu dzi se. Míaka ɖe míaƒe talãwo dzi le ha me. Mega talãvi ɖe le asiwò kolokolo ado go le ha me. Be yi womegayi bu mɔ ao bɔbɔ ɖokuiwò le ha la me. Be na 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 ɖe talã ya ɖe go ne amewo katã nakpɔ dzidzɔ ye nàka ɖe ɖokuiwò dzi be ɖe nu ya yi sese ma Mawue koe nɛ ye nàdze agbagba yeawɔ dɔ sun tsi ne wòaɖe vi na eha blibo la katã ne be ne eha la katã nanɔ dzidzɔ kpɔm esayi kɔa mele mia kpe nyi sɔhɛ kɔsiɖagbe le 16 août le 16 août tsikeawoe ya kɔa mifra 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 vɔ ale ya miɔ mi lea réservation dze ne mi 5000 5000 sista 5000 eya mifra tsikea mifra ye nye standard a mifra ya kɔna ne mi tsi awɔ via kɔna xɔe ne nu yɔ keke eya 25 ya kɔ awɔ 25000. Ŋdɔ be se ma gbana ye gbɔa. Míagba xɔ tsike na technicien tsa. O ɖe mebe ɖe enu ya ewoe nye responsable de orphelinat ɖeviwo le asiwò naxɔ nu ya 25000 ko nabe ma no la. Ewa wa naxɔ ya. Ne mi to kpa míagblɔ ne mawu na. Ta 1000 francs 1000 francs koe 1000 francs 1000 francs eye réservation réservation ya ye nye 5000 fa dɔ vava be. Kɔa medzi be nanɔ ŋutinye elabe ne mewò kpɔm ma magba inspiration xɔ elabe le le ŋku me ya nyemagblɔ nya gblɔ manɔ xɔ inspiration sugbɔ. Nyawo. Ah, ne mawu na mi. Ah, ekpɔ be ɖe lorsque vous êtes devant quelqu'un qui vraiment apprécie et sourit à ce que vous faites, vraiment ça nous ame yi le wɔ nua ele dzɔ dzi nɛ be ame ɖe le apprécier quoi. Voilà. Chers téléspectateurs, mesdames et messieurs, nous arrivons au terme de notre émission de ce jour. Nous vous remercions d'avoir été nombreux à nous suivre et à partager ce temps de louange et de méditation avec nous. Que Dieu vous bénisse et vous garde. À très bientôt. Ciao.